Berfirmanlah kepada kami Tuhan. Heer, spreek tot ieder van ons. Sesuai dengan apa yang kau kehendaki. Naar uw wil, Vader. Kami ingin mendengarkan firman-Mu. Want we willen graag horen van uw woord. Dan urapi setiap dari kami. En salve ieder van ons. Hati pikiran kami. Onze hart en onze gedachten. Ampuni kami dari segala ketidakpatutan kami ya Tuhan. En Heer, vergeef ons, Heer, van alles wat niet van u is. Dan biarlah Kau juga mengurapi hamba-Mu Pastor Jerry yang sudah Kau utus di tengah-tengah kami. En Heer, wilt u ook salven, Heer, uw dienstknecht, Heer, die u in ons midden heeft gebracht. Juga supaya setiap dari kami yang melalui onsite atau online, dimanapun mereka berada saat ini. Opdat, Heer, voor ieder van ons, zowel, Heer, zij die ons volgen, Heer, als wij hier zijn, boleh dijamah Tuhan. dat wij aangeraakt mogen worden, Heer. Kami juga berdoa untuk anak-anak sekolah minggu. En Heer, we bidden ook voor de zondagschool. Biar Kau juga memberkati Dat u ibadah ook daarin mereka. zegenen, Heer. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami berdoa dan mengucap We syukur bidden, maar danken ook. hanya di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, Enkel alleen in de naam van onze Heer Jezus Christus. Tuhan dan Juru Selamat kami. Onze Heer en onze eeuwige God. Amin. Amen. Silakan duduk Bapak Ibu. Neemt u plaats. Anak-anak sekolah minggu boleh ke belakang. Kinderen mogen naar hun eigen Dan saya plaats. undang langsung Pastor Jerry Ik denk Pastor Jerry uitnodigen ke depan. om naar voren te komen. Haleluya. Mari kita beri tepuk tangan untuk kemuliaan Tuhan. Amin. Haleluya. Ya. Haleluya. Haleluya. Terpujilah Tuhan. Geprezen is zijn naam. Kita bersyukur kepada Tuhan. En wij danken de Heer. Kasih Tuhan sangat luar biasa di dalam hidup kita. Zijn liefde is zo bijzonder in ons leven. Kembali kita boleh menikmati berkat Tuhan dalam hidup kita. En dat wij genieten in ons leven van zijn genade. Dalam persekutuan kita dengan Tuhan. In onze samenkomst samen met God. Ya, saya mengucapkan selamat Paskah untuk jemaat Tuhan di tempat En ini. ik namens mij wil ik u ook van harte gezegend Pasen. Ya, kita sudah menikmati berkat Tuhan yang luar biasa. En we hebben dus zijn zegen mogen genieten. Melalui momen Paskah yang kita nikmati. En vanuit de paasdagen die wij hebben mogen genieten. Saya bersyukur kepada Tuhan. Ik prijs de Heer. Boleh kembali ada di dalam pelayanan di tempat En ini. ik weer terug mag zijn in deze plaats. Saya tahu ini anugerah Tuhan buat saya. En ik weet dat dit een genade is van God. Dan saya berterima kasih kepada Pastor Ivan dan Ibu En Kos ik dank Pastor Ivan en Ibu Koos untuk kepercayaan yang boleh kembali diberikan kepada saya. die mij het vertrouwen hebben gegeven. Saya tahu ini anugerah Tuhan En buat saya. ik weet dat deze genade is van God. Terpujilah Tuhan. En geprezen is zijn naam. Saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan. En geliefde broeders en zusters, Ya, baik kita yang ada di rumah Tuhan di gereja zowel wij hier on-site maupun kita yang mengikuti lewat live streaming, of degene dat u via onze di livestreaming mana saudara berada pada saat waar ini. u vandaag overal bent. Momen Paskah yang baru kita nikmati di dalam hidup kita
kita, Het moment dat wij Pasen mogen vieren, itu adalah sesuatu yang sangat-sangat luar biasa. en dat was zo heel bijzonder. Ya, namun ini bukan berarti kita hanya mengkultuskan akan momen Paskah. Het betekent dus niet dat wij de opstanding van de Heer Jezus alleen maar moeten vereren. Ya, ada gereja dia memfokuskan hanya kepada kelahiran Yesus. Er is een kerk die alleen maar gefocust op de geboorte van Jezus. Ya, ada gereja juga dia hanya memfokuskan kepada Paskah. Er is ook een kerk die alleen maar gefocust op de opstanding van Jezus. Ya, tetapi ada juga gereja yang hanya memfokuskan menunggu kedatangan En Yesus. er is ook een kerk die wordt alleen maar geleerd over de terugkomst van Jezus. Saya selalu berkata, En ik zeg altijd, ini adalah satu mata rantai. ja, dit is al die gebeurtenissen. Kedatangan Yesus tidak bisa dilihat hanya dari satu sisi. Heeft met elkaar te maken. Dus de terugkomst van Heer Jezus kan niet alleen maar gezien worden met één oogpunt. Tetapi kita melihat secara keseluruhan. Maar wij moeten dus de hele geschiedenis, Ja. gebeurtenissen zien. Kenapa dia diutus Bapa ke dalam dunia? Waarom wordt de Heer Jezus gezonden Bapa punya maksud pada waktu dia mengutus anaknya. naar de aarde? Dus God, de Vader in de hemel, heeft een bedoeling waarom Hij zijn Zoon heeft gestuurd. Walaupun Yesus lahir untuk kita, Hoewel Jezus is geboren voor ons, tetapi kalau dia tidak mau mati buat kita, als Hij niet bereid is om te sterven, is voor niks de geboren. tetapi walaupun dia juga mau mati buat kita, En hoewel Hij was bereid om te sterven, tetapi kalau dia tidak dibangkitkan, itu sia-sia juga, saudara. en dat Hij niet wordt laten weer opstaan, heeft geen zin. Ya, iblis dia pikir dia menang pada waktu Yesus mati. Dus daarvoor dacht dat Hij gewonnen heeft tijdens zijn sterven. Itulah sebabnya pada waktu Yesus dia bangkit, En daarom toen Jezus opgestaan is, iblis kalah. de duivel wordt overwonnen. Dan itulah yang seringkali kita katakan bahwa kita lebih dari pemenang. En daarom wordt gezegd, wij zijn dus meer dan overwinnaars. Karena Yesus sudah mengalahkan maut. Omdat Jezus heeft de dood overwonnen. Tujuan dia mati buat kita adalah, Het doel van zijn sterven is, yaitu dia mau menyelamatkan kita. is omdat Hij ons wil behouden. Dia mau perdamaikan antara kita dengan Bapa di sorga. Hij wil ons een vrede sluiten tussen mensen en God de Vader. Dan inilah maksud kedatangan Yesus ke dalam dunia. En dit is het doel waarom Hij is gekomen naar de aarde. Pada saat ini, saudara, En deze moment, kita akan melihat en we zullen zien tentang kedatangan Yesus kepada kita. over de terugkomst van Jezus. Bahwa Yesus datang membawa berkat di dalam hidup kita. Jezus is gekomen om zegen te brengen in onze leven. Dan ini kita akan lihat dari dua sisi, saudara. En we zullen zien vanuit twee kanten, Yaitu kedatangan dia yang pertama yang sudah terjadi, dus zijn komst die al gebeurd is, dan kedatangan dia nanti pada kali yang kedua. en zijn tweede komst in de toekomst. Mari kita akan melihat di dalam kitab Wahyu. En laten we zien in het boek Openbaring, Wahyu pasal yang ke-22, Openbaring 22, ayat yang ke-12. ja, vanaf vers 12. Ja, dus Openbaring 22, vers 12. Sesungguhnya aku datang segera, dan aku membawa upahku untuk membalaskan kepada setiap orang menurut perbuatannya. En zie, ik kom spoedig en mijn loon is bij mij om aan ieder te vergelden zoals zijn werk zal zijn. Ya, hari-hari ini, saudara, Dus deze dagen, broeders en saya zusters, banyak melihat di Instagram ik heb zoveel gezien via Instagram. orang yang dipakai Tuhan sangat luar biasa. Mensen worden gebruikt door de Heer, zo bijzonder. Saya percaya itu karena Tuhan yang memberikan hikmat, Ik geloof dat de Heer zelf de wijsheid sehingga ada geeft, kreasi-kreasi yang dibuat. zodat hij heel veel creaties gemaakt. Saya tidak tahu kalau yang punya Instagram Belanda, tapi saya percaya itu bisa sama. Ik weet niet hoe het zit in Nederland, de Instagram, maar volgens mij is het overal hetzelfde. Ya, ketika membuka melihat status orang dan sebagainya, kadang ada iklan dan sebagainya. Als we kijken naar de status van een persoon, soms zien wij de advertenties. Di Instagram saya
hari-hari ini, saudara, in mijn Instagram deze dagen ada sesuatu yang membuat saya senang sekali. is iets dat ik blij word. Karena ada muncul orang yang dipakai oleh Tuhan, Omdat er zijn mensen die worden gebruikt door de Heer. di mana mereka membuat kreasi, saudara, Ze maken dus een tentang creatie kedatangan Yesus pada kali yang kedua, over de wederkomst van Jezus, tentang Yerusalem, over Jeruzalem. bagaimana orang yang mau dibawa oleh Tuhan dalam kemuliaan. De mensen worden meegenomen door de Heer naar de hemel. Sangat luar biasa, saudara. En dat is zo bijzonder. Nah, Yesus dia berkata, En Jezus die zegt bagaimana dia akan datang kembali untuk kita. hoe hij dus terugkomen voor ons. Ya, saya tadi katakan bahwa dia sudah datang di kali yang pertama, En ik zei net, hij is al gekomen, de eerste komst. dan itu sudah terjadi, En dat is eigenlijk al plaatsgevonden. di mana dia datang membawa berkat di dalam hidup kita. Dus hij was teruggekomen om zegen te brengen. Ayat yang kita baca ini En deze vers wat we net hebben gelezen, berbicara tentang bagaimana dia akan datang kedua kali. is de vers dat bedoeld is voor hoe hij zijn wederkomst. Sangat luar biasa, saudara. En dit is zo bijzonder. Saya percaya ini bagian dari karya Roh Kudus. En ik geloof dat dit het werk is van de Heilige Geest. Saya dengan pemimpin pujian tidak ada kontak. En ik heb net geen contact met Melissa. Ya, bahkan tadi pun saya cuma masuk sebentar, saya keluar En ik kwam net di binnen dalam gedung ini. in deze ruimte. En toen ik, Tapi ada pujian-pujian tadi yang dinyanyikan. maar er zijn net een paar liedjes. Itu sudah meneguhkan sebenarnya buat saya. Is eigenlijk al voor mij een bevestiging. Karena ada pujian-pujian tadi yang mengajak bagaimana kita melihat di dalam hidup kita. Dat was net een liedje om te zien hoe wij in onze Kalau leven, kita membawa hidup kita kepada Tuhan, hoe onze leven worden gegeven aan de Heer. kita akan menikmati hidup bersama Tuhan. Zullen wij dus straks genieten samen met de Heer. Tetapi ini dimulai Maar dit begin wordt bagaimana kita merespon kedatangan Yesus pada kali yang pertama. maar het begint bij hoe wij onze reactie met de eerste komst van Jezus. Nah, kalau berbicara dikaitkan dengan momen dia datang di kali yang pertama, En als we gaan kijken naar de komst van Jezus, de eerste komst, ini sebenarnya kita sudah nikmati sekarang. is eigenlijk dat wij op dit moment zijn zegen mogen genieten. Saudara dan saya sudah ada di dalam sekarang. Dus eigenlijk, we zitten al in zijn. Saya tidak tahu dengan yang mengikuti lewat live streaming. Nou, ik weet niet hoe dat u dat met u in de Apakah engkau sudah ada di dalam Tuhan? bent u eigenlijk al in de Heer? Apakah engkau sudah percaya Tuhan atau belum? Bent u al geloven in de Heer? Tetapi kita semua yang ada di dalam gedung gereja ini, Maar wij zijn allemaal hier in deze kita bersyukur plaats. kita sudah ada di dalam sebenarnya. Dus we prijzen de Heer dat wij eigenlijk al in de Heer zijn. Dan saya berani berkata bahwa En ik durf te zeggen dat kita sudah menikmati berkat Tuhan lewat momen kedatangan Yesus yang pertama. dat wij eigenlijk al zijn zegen mogen genieten vanuit zijn eerste komst. Yesus datang di kali yang pertama membawa berkat yang luar biasa. De eerste komst is eigenlijk om zijn zegeningen te brengen. Di mana dia datang untuk maksud penyelamatan untuk manusia. Hij is gekomen voor de redding van mensen. Dan dia datang untuk memulihkan manusia dengan Bapa. En hij is gekomen om de relatie te herstellen met God de Vader. Itu sudah terjadi. En dat is eigenlijk al Ja. gebeurd. Kalau kita lihat di dalam Yohanes 3 ayat 16, We kijken naar Johannes 3 vers 16. itu tergantung kepada pribadi kita. En dat is afhankelijk van onze persoon. Bapa sudah menyediakan. Dus God de Vader heeft al bereid. Dia memberikan anaknya datang ke dalam dunia. Hij heeft zijn enige zoon gegeven aan de Yesus sudah melakukan karya itu, saudara, dengan baik. De Heer Jezus heeft zijn werk gedaan. Dia sudah tuntaskan itu karya. En hij heeft dus al zijn werk volledig betaald. Bagaimana dia mau menyelamatkan kita. Hoe hij ons wil redden.
Bagaimana dia mau memulihkan keadaan kita dengan Bapa di surga. Hoe hij onze relatie wil herstellen met onze Vader in de hemel. Namun di Yohanes 3 ayat 16 berkata, En Johannes 3 vers 16 zegt, yang mau percaya, is eigenlijk degene die wil geloven, barulah mereka tidak akan binasa. zal niet vergaan. Percaya kepada siapa? Geloven in wie? Kepada anak yang diutus oleh Bapa. Geloven in de Zoon die gestuurd is door de Vader. Jadi Bapa sudah menyatakan kasihnya Dus God de Vader heeft zijn liefde laten zien dengan dia utus anaknya toen hij zijn enige Zoon untuk gegeven menebus kita. om onze zonde te lossen. Dan siapa yang mau percaya kepada Yesus Dus alleen degene die in Jezus gelooft, tidak akan binasa, zal niet vergaan. tetapi beroleh hidup yang kekal. Maar die zal dus een eeuwige leven hebben. Nah, tadi saya sudah katakan bersyukur kepada Tuhan. Dus ik zeg net, wij moeten God bedanken Kita sudah di dalam. dat wij al in God Ya, zijn. kita menikmati berkat keselamatan di dalam hidup kita. En wij genieten van zijn redding. Dan kita juga bersyukur menerima berkat pemulihan dengan Bapa di En surga. wij moeten ook danken dat wij die relatie hersteld is met Ya, de Vader. saya mengingat saudara, En ik herinner dulu pada waktu ada ibadah di tempat Pak Faisal ya. Ya, dulu ada jemaat di sini, vroeger hadden wij een gemeentelid. Pak Faisal. Ja, dus Om Faisal. Ya, Degene die- saya ingat pada waktu dipercayakan oleh Bapak Ibu Gembala, Ja, toen ik vertrouwen kreeg, ya waktu itu ada ibadah di rumah Pak Faisal. toen hadden wij een huiskring bij hem thuis. Dan di rumahnya ada satu lukisan yang luar biasa Ik bagus. zag daar een bijzonder mooie schilderij. Saya baru pertama kali melihat lukisan itu begitu, En saudara. in mijn leven was het de eerste keer dat ik naar die schilderij zag. Nah, baru-baru ini saya lihat di Hamburg, tapi beda dengan yang di rumah Pak Faisal, Dus saudara. afgelopen dagen heb ik ook in Hamburg mogen zien, die schilderij. Nah, di lukisan yang di Pak Faisal, saudara, Maar het is een beetje verschil met Om Faisal. itu menggambarkan tentang keadaan manusia. Maar bij Om Faisal thuis, de schilderij wordt geschilderd, de situatie van mensen. Ya, jadi di satu sisi Dus aan de ene kant, manusia yang dalam keadaan berdosa. mensen, dus de soldaten. Kemudian di sebelah yang lain En aan de andere kant itu manusia yang sudah berada dalam kondisi senang. van de tekening, er zijn mensen die eigenlijk al verheerlijkt zijn. Tetapi di antara dua ini, saudara, In die twee kanten, itu ada satu jurang. er is een soort een gap, een ravijn. Ya, dan itu digambarkan itu api, saudara. En in die ravijn zit dus wordt getekend als vuur. Sama dengan yang ada di sebelah sini, saudara. Dus niet gewoon vergeleken, dezelfde tekening als aan de linkerkant. Saya bilang aja kiri dan kanan gitu ya. Dus tekening van links of naar rechts. Hal yang luar biasa, En wat ik bijzonder vond, itu ada jembatan. er is dus tussen die ravijn, er is een brug. Ya, jadi orang yang ada di sebelah kiri, yang ada di api begitu, saudara ya. Mensen aan de linkerkant Digambarkan tentang dunia. die soldaten, dus wordt eigenlijk geschilderd. Ya, mereka ternyata bisa pergi ke sebelah. Dus die mensen, die soldaten in de wereld, die kunnen dus eigenlijk overbruggen. Itu kalau mereka mau melewati salib itu, saudara. Maar ze moeten wel via die kruis, via die brug. Dan di lukisan itu, saudara, En in dat schilderij, ada yang sementara di atas salib, saudara. dus er zijn wel mensen die nog steeds Bagus sekali. op die brug, op die kruis Ya, staan. jadi saya berpikir suatu gambaran. Dus ik dacht van, er is een tekening, een Ya, schilderij. dari tempat ini kiri yang dunia, Dus vanaf die linkerkant de wereld, ya, untuk mau pergi kepada tempat yang senang, ke tempat Bapa. om naar de verheerlijkte plaats waar Vader zit. Itu kita bisa ke sana tapi harus lewat itu salib We, yang menjadi jembatan. we kunnen oversteken, maar moeten wel over die brug. Nah, apa kata Yesus En wat zegt Jezus? di dalam Yohanes 14 ayat 6? Johannes 14 vers 6. Aku jalan dan kebenaran dan hidup.
Jezus zegt, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Jalan itu melalui Yesus. Dus de weg is alleen maar via Jezus. Jalan itu adalah jalan salib. Dus de weg is de weg van kruis. Nggak ada orang yang bisa pergi kepada Bapa kalau nggak melalui Yesus. Er is niemand die tot God de Vader komt via Jezus. Dan hanya Yesus satu-satunya Alleen Jezus is de enige yang berani berkata memberi kepastian. die lef hebben om die zekerheid te Ya, geven. dia yang berani berkata untuk pergi kepada Bapa harus lewat aku. En hij zegt dus letterlijk, om naar Vader te komen moet via mij. Dan ada juga agama yang lain mengajarkan Er is ook andere godsdienst die zeggen, bahwa nanti yang akan menghakimi di hari kiamat dus iemand die zal veroordelen in het eind van de tijd. itulah Nabi Isa atau Yesus. En dat is de profeet Isa, of dat is Jezus. Nah, bersyukur kepada Tuhan. En wij danken de Heer. Saudara dan saya sudah di dalam. U en wij zitten al in Christus. Nah, apa yang saya mau katakan di sini? Dus eigenlijk wat ik wil zeggen is, Pegang baik-baik ini berkat keselamatan. dus wij moeten deze zegen van redding vasthouden. Ya, berkat ini kita sudah miliki di dalam hidup kita. Dus we hebben deze zegen al ontvangen, we hebben al in bezit. Ini berkat yang paling berharga di dalam hidup Dit is kita. een hele waardevolle zegen in onze leven. Berkat ini nggak bisa kita tukar, saudara. Deze zegen kunnen we niet ruilen. Memang boleh ditukar, Ja, je mag wel ruilen, tapi konsekuensinya mengerikan. maar de gevolgen zal angstaanjagend zijn. Ya, kalau kita pegang ini tiket dengan baik, saudara, Als wij deze ticket vasthouden, maka kita bisa pergi kepada Bapa. dan kunnen wij gaan naar de Vader. Memang ada yang jual itu, saudara, tiket itu Er zijn wel mensen, kerken die verkopen die tickets. karena bisnis, Misschien door zaken, karena pekerjaannya, door het werk, karena jodohnya. door partner. Dia tukar keselamatan itu. Dan gaan ze ruilen. Ya, Die dia redding, buang Yesus. die behoudenis. Dus, Dia menolak Yesus. dus die mensen die ontkennen. Itu sudah banyak terjadi, saudara. Ze wijzen Jezus af. Dat is heel veel Ja. gebeurd. Jangankan jemaat, saudara. Niet alleen de gemeente. Pendeta pun ada yang jual Yesus. Voorgangers die verkopen ook Jezus. Dia buang dia punya tiket, saudara. Ze wijzen die ticket af. Itu tergantung pribadi kita. Dat is afhankelijk van Ya, jezelf. Tuhan memberi kebebasan kepada kita. God geeft ons vrije wil. Ya, tetapi tinggal bagaimana kita. Maar afhankelijk hoe wij respons geven. Ya, saya percaya En ik geloof, kalau seseorang dia di tangannya dia ada emas, als iemand in zijn handen goud bezit, dia tahu, wah ini berharga sekali. en die persoon zegt, oh, het is een waardevolle ding, Dia akan pegang baik-baik. dan zal hij die kostbare ding vasthouden. Bahkan dia akan simpan baik-baik. En hij gaat dus goed bewaren. Bahkan ada yang pakai emas itu dengan melalui kalung. Dus of ze dragen met een ketting, gouden ketting, Kalau yang wanita dengan anting, of met de oorbellen, ada juga yang bikin gelang. of met een armband. Waktu orang melihat, dia juga senang kalau orang berkata, oh bagus. En als mensen zien en ze zeggen, oh, het is mooi, Tapi menyedihkan sekali. maar het is wel verdrietig. Ada banyak orang Kristen dia malu-malu untuk menyatakan di dalam hidupnya Ja, er zijn ook veel christenen die zichzelf schamen tentang berkat yang dia peroleh di dalam hidupnya. over de zegen die ze hebben ontvangen in zijn leven. Padahal yang Tuhan mau adalah Maar wat de Heer wil, biarlah berkat yang kita peroleh di dalam hidup dat kita, de zegen die wij hebben ontvangen in onze leven, dunia bisa melihat itu dalam hidup kita. de wereld moet juist zien in onze leven. Dunia Rotterdam, Dus de wereld Rotterdam, dunia di mana engkau tinggal, de wereld waarin wij leven, supaya mereka melihat kehidupanmu, zodat ze kunnen zien onze leven mereka memuliakan Tuhan. en ze verheerlijken God de Vader. Sebab pada waktu mereka melihat engkau Zodra ze hebben gezien sebagai anak Tuhan, dat wij Gods kinderen zijn, sebagai orang percaya kepada Tuhan, wij als gelovigen in God dan geloven, mereka akan berkata, wow, luar en biasa. ze zeggen tegen ons van wauw, wat. Tapi ada banyak orang Kristen dia malu. Nou, er zijn heel veel christenen juist die schamen. Padahal itu berkat yang sangat luar biasa.
Ondanks Alhoewel dat het een hele bijzondere zegen is. saya ingat saudara, pernah beberapa tahun yang lalu di Jakarta, Ik herinner me een paar jaar geleden in Jakarta. ada seorang ibu saudara. Er is een vrouw. Ya, kami ada di hotel Hilton, sekarang Hotel Sultan namanya. We zaten waar het hotel op dit moment heet Sultan. Ya, ada seorang ibu dari Belanda Er is een vrouw uit Nederland. dan kemudian dia punya teman ada di Indonesia beberapa. En ze heeft vrienden in Jakarta. Dan Indonesia. salah satu belum percaya Tuhan. En een van die vrouwen die geloofde niet in God. Wah, kami ada di situ saudara. En we zaten daar met z'n allen. Ibu ini bersaksi. En deze vrouw die ging getuigen. Pada waktu dia bersaksi, Toen ze ging getuigen, temannya dijamah Tuhan. haar vriendin wordt aangeraakt door God. Dan apa kata ibu ini kepada saya? En wat zei deze vrouw tegen mij? Pak Jerry, Was Jerry, sekarang bagian Pak Jerry melanjutkan dit is nu jouw taak om verder te gaan. untuk mendoakan dia supaya dia betul-betul terima Tuhan Yesus. Om voor haar te bidden, zodat zij ook in Jezus gelooft. Dan singkat cerita saudara, En in het kort, ya waktu saya mendoakan toen ik ging bidden voor haar. ini ibu ini dan bapak ini, En saudara, deze vrouw en haar man. ya mereka terima Tuhan Yesus. En ze ontvangen of ze geloven in Jezus. Tapi apa yang saya katakan sesudah itu, saudara? Maar weet u wat ik zeg daarna? Pada waktu teman-temannya sudah pulang, En toen die vrienden al naar huis gingen. saya katakan ibu luar biasa loh pemakaian Tuhan. Ik zeg tegen die vrouw, zo bijzonder dat de Heer u aanraakt. Dan disitulah saya berkata bahwa itulah talenta Tuhan masing-masing ada, saudara. En dat is dus hoe de Heer talenten geeft aan ieder aan ons. Ya, dia bersaksi kayaknya nggak ada ketakutan loh, saudara. Dus die vriendin die had getuigen, maar die had dus echt Waktu ibu getuigen. ini lagi bersaksi bicara, saudara, Toen die vrouw ging getuigen, saya berdoa, Tuhan tolong, waduh, ini sesuatu yang luar biasa, saudara. ik zat te bidden, omdat het een heel bijzonder moment Ya, is. sesudah dia bersaksi, dia serahkan ke saya, saudara. Na de getuigenis vroeg zij mij, Ya, dia jadi berkat. en deze vrouw wordt een zegen. Ya, dan sudah beberapa temannya yang percaya Tuhan. En daarna zijn er ook een paar van haar Karena dia vrienden bersaksi. zijn ook bekeerd door haar getuigenis. Memang ada banyak cara, saudara. En er zijn heel veel manieren. Ada juga yang kita nggak usah bicara, Er is ook een manier waar wij hoeven niet te praten. tapi mereka melihat itu dalam hidup kita. Maar die mensen kijken naar onze leven. Tentang Tuhan di dalam hidup kita. Over hoe de Heer in onze leven is. Dengan apa yang kita miliki di dalam hidup kita, Met wat wij hebben in onze leven. itu berkat yang Tuhan beri kepada kita. Dus de zegeningen die God aan ons geeft. Ingat, jangan simpan untuk diri sendiri. Dus wij moeten niet alleen bewaren voor onszelf. Tetapi biarlah terang itu memancar dari dalam hidup Maar kita. laten we het licht van God verschijnen. Supaya orang melihat terang Tuhan dalam hidup kita. Zodat andere mensen zien de licht van God. Mereka merasakan garam itu di dalam hidup En ze kita. proeven ook de zout van God in ons. Mereka boleh membaca surat Kristus dalam hidup Ze kita. kunnen de brief, de open brief van Jezus, van God in ons. Karena kita sudah terima dari Tuhan Yesus. Omdat wij dat hebben ontvangen van Jezus. Bahwa kita sudah punya tiket. Omdat wij al die ticket bezitten. Biarlah kita bagikan tiket gratis itu kepada orang-orang yang membutuhkan. En die gratis ticket laten we ook die delen aan andere mensen. Berdoa juga, saudara. We moeten ook bidden, broers en Wah, zusters. orang-orang yang pakai ini gedung selain gereja ini, saudara. Dus ook mensen die deze ruimte, kerkgebouw Tuhan huren. punya banyak cara Dus de Heer heeft zoveel manieren. agar supaya mereka boleh percaya kepada Dia. Zodat die mensen ook in hem geloven. Untuk apa gereja ini dibangun Tuhan? Waarom is deze gebouw gebouwd door God? Supaya nama Tuhan dimuliakan lewat pelayanan Zodat ini. de naam van God wordt verheerlijkt via onze bediening. Untuk apa Tuhan membawa engkau menjadi anaknya? Ja, waarom heeft God ons zijn kinderen gemaakt? Supaya engkau juga menjadi berkat. Zodat wij ook zegen mogen zijn. Supaya orang boleh melihat Yesus dalam hidupmu. Zodat andere mensen zien Jezus is ons. Itulah sebabnya, saudara. En dat is de reden. Pegang baik-baik berkat ini yang kita sudah peroleh. Houd vast de zegen die wij hebben ontvangen. Ya, keselamatan yang kita miliki. Dus de behoudenis die we hebben. Ya,
Dan pada akhirnya saudara, En aan het eind, broeders en zusters, kita tinggal menunggu satu momen dalam hidup kita. dus we gaan op een moment wachten in ons leven Bagaimana dia akan datang kedua kali, hoe hij voor de tweede keer terugkomt. pun untuk membawa berkat untuk kita, En dat is ook de reden om de zegeningen aan ons te geven. untuk menerima berkat yang kedua. Om voor die tweede zegening te ontvangen. Maka berkat pertama dulu harus dimiliki. Dus wij moeten eerst die eerste zegening al ontvangen. Tadi saya katakan itu tiket kita saudara. En ik had net gezegd, dat is onze eerste ticket. Karena Yesus sendiri berkata nggak mungkin pergi kepada Bapa Want Jezus zegt zelf, niemand komt tot kalau nggak melalui aku. alleen via Nah, mij. kita sudah miliki. En dat hebben we al gedaan. Nah, pertanyaannya, En de vraag is, bagaimana supaya kita bisa memiliki berkat kedua ini? nou, hoe kunnen wij de tweede zegeningen bezitten? Ini masih berproses memang. En dit is een proces. Tetapi untuk itulah pelayanan ini ada. En daarom is deze bediening Mempersiapkan jemaat Tuhan is om de gemeente voor te bereiden untuk menuju ke sana. Saudara. om naar dat doel te bereiken. Di dalam pelayanan di sini, Dus in de bediening in deze plaats, Tuhan sudah banyak berbicara. ja, de Heer heeft al zoveel gesproken. Baik melalui gembala yang membawakan firman, Hoewel via de voorgangers die hier spreken, maupun tamu-tamu yang dipercayakan melayani di sini, of de gastsprekers die hier komen, agar supaya jemaat dipersiapkan zodat de gemeente wordt voorbereid menyambut dia akan datang kembali. om de komst van wederkomst van hem te verwelkomen. Sebab Yesus sendiri berkata, Jezus zegt zelf, aku datang segera, ik zal spoedig komen. dan dia datang membawa upah. En hij komt met een loon. Kembali dia bawa berkat. Dus hij komt weer met zegen. Untuk apa saudara? Waarvoor, broeders en zusters? Membalaskan berkat. Zodat hij ons een loon Atau geeft. beri berkat kepada kita. Of hij zal de zegen, de loon aan ons geven. Tadi sebelum ibadah dimulai, Dus voordat deze dienst begonnen is, ya, bersama Bapak Ibu Gembala di gang sana kita ada minum di situ. aan die ruimte zaten we aan de tafel. Dan saya sempat berbicara dan memberi contoh. En ik heb net ook gezegd, ook voorbeelden Tadi gegeven. saya beri contoh kepada Pak Dave dan Ibu Teni. Ja, ik gaf net ook aan broers Dave, Bahwa als Tuhan bisa mempercayakan masing-masing. de Heer geeft aan ons de vertrouwen. Ya, dan sekarang buat kita semua, En opnieuw, van ons allemaal. dalam hidup kita sebenarnya In onze leven, tidak ada yang terkecuali. er is niemand. Semua sama. Iedereen is gelijk. Dan itu minimal ada satu En yang er is Tuhan kasih minimaal één wat God geeft sebagai bekal kita, saudara. als onze voorraad. Ja, voorraad. Itu yang kita kenal dengan talenta. En dat wordt genoemd talenten. Ya, kalau kita kerjakan dengan baik itu talenta, En als wij deze talenten goed gebruiken, maka Tuhan akan tambahkan kepada kita. zal God andere talenten Ya, geven. di dalam pelayanan di sini, En in de bediening hier, ketika Tuhan sudah bawa engkau ada di sini, wanneer de Heer u hebt gebracht, dan is ingat het Tuhan plaats. ada rencana indah buat saudara. Dus we moeten goed nadenken, God heeft een plan met Saya ons. tidak ada titipan pesan dari Bapak Ibu Gembala. Ja, ik heb geen advies van de voorganger Ya, gegeven, tetapi inilah titipan pesan Tuhan. maar dit is de advies van God. Buat saya juga. En dat geldt ook voor mij. Ya, bahkan saya punya kerinduan selalu, saudara. En mijn verlangen is altijd, Ya, bahwa biarlah sampai saya menutup mata, totdat ik geroepen werd door saya rindu mau kerjakan apa yang Tuhan percayakan. Ja, mijn verlangen is eigenlijk wat de Heer mij Itu kerinduan vraagt. saya. Dat is mijn verlangen. Nah, mari buat komitmen dengan Tuhan. En laten we die commitment ook maken met God. Apa yang kita mau kerjakan buat Tuhan? Dus wat moeten we doen voor de Heer? Dalam pelayanan di tempat ini membutuhkan engkau. Ja, dus deze plaats, deze kerk heeft u nodig. Melalui talenta yang engkau punya. Met de talenten die u al bezit. Melalui karunia yang engkau punya. Met de gaven die u al beschikt. Engkau pakai buat Tuhan. U gebruikt voor de Heer. Kerjakan dengan baik.
Ja, laten we die goed gebruik maken. Saya selalu pakai istilah menabunglah di dalam Tuhan. Ik zeg altijd met het woord van zaaien in de Itu tidak akan bisa diambil oleh siapapun. En niemand zal dat kunnen Ja. stelen. Kalau kita menabung di bank, Dus als wij sparen met de bank, kadang bisa kurang loh saudara. kan wel je spaargeld verminderd worden. Ya, nanti diambilin pajaknya gitu kan. Ja, want de overheid zal de rente, de belasting Ada yang ngomong ke saya, En ik heb ook gehoord, kalau mau nabung di bank, als je wil gaan sparen bij de bank, jangan lewat standar pemerintah. dus niet via een standaard van de regering. Nanti belastingnya diambil saudara. Want dan betaal je terug belasting aan de regering. Tidak salah karena sudah aturan negara. Dat is eigenlijk de regels van hier. Ya, tetapi itulah yang kita lihat. En dat is wat we hebben gezien. Kalau kita menabung secara duniawi, Dus als wij werelds gaan sparen, ada istilah bisa dimakan oleh lengat dan karat. ja, dus in de Bijbel staat ook dat je rijkdom zal ook worden gevreten door andere dingen. Ya, saya pernah melihat ada satu keluarga saudara. Ik heb Saya dengar ceritanya dan lihat saudara. een familie gezien. Dia simpan duit saudara. Dus deze familie heeft geld gespaard. Enggak taunya lemarinya itu dimasukin tikus saudara. En dan komt muis in de kast. Sampai duit kertasnya dimakan saudara. En in die spaargeld, die papieren geld, die worden gegeten door die muis. Dia menyesal sekali saudara. En deze vrouw was heel boos. Dia pikir dia simpan sudah di lemari saudara. Ja, ze dacht, was helemaal veilig in de kast. Enggak dicuri oleh orang, Wordt niet gestolen door mensen, tapi dimakan sama tikus. maar wordt gegeten door muis. Tapi kalau kita menabung di dalam Tuhan, Maar als wij sparen in de nggak ada yang bisa ambil. zal niemand kunnen investeren. Biarpun kata Pak Dev dengan Ibu Teni suami istri, Misschien rustig, ini contoh saudara, sebagai suami istri. Bijvoorbeeld als man en vrouw. Ya, Pak Dev nggak bisa ambil kepada Ibu Teni. Ja, dus broer Dave kan niet iets Ibu halen. Teni nggak bisa ambil kepada Pak Dev. Investeren of andersom. Yang ada adalah Wat er is, overblijft is, sebagai suami istri akan saling menopang, menguatkan. als man en vrouw zullen dus elkaar helpen. Kepada orang tua dan anak saling menopang, menguatkan. Tussen ouders en kinderen zullen ook elkaar helpen. Oma kepada cucu saling menguatkan, menopang. Grootouders met de kleinkinderen zullen elkaar helpen. Itu adalah maksud Tuhan selama kita ada di bumi. En dat is de bedoeling van de Heer zolang wij nog leven in deze aarde. Saya pun selalu berkata kepada istri saya, Ik zeg altijd tegen mijn vrouw, ini bagian kita, karena ini bicara iman, en dit rohani. is onze deel als we spreken over geestelijk. Tetapi kalau kita kerjakan dengan baik, saudara, bersama-sama, Als we goed gebruik maken samen, itu sesuatu yang luar biasa. dat is heel iets Ja. bijzonder. Kalau kita lihat di dalam kitab Wahyu pasal 2 ayat 10, Als we kijken naar Openbaring 2 vers 10, kalau kita setia sampai mati, als we trouw blijven tot aan de dood, berarti kalau kita kerjakan bagian kita sampai akhir, dus als wij werken, onze deel afmaken, kan kita tidak tahu sampai kapan kehidupan kita. we weten niet tot wanneer we leven. Tadi di mobil sempat sharing, belum lama ini ada pendeta meninggal di Belanda. In de auto net hadden wij gesproken dat er iemand is overleden. Saya dengan Pastor Ivan ketemu di ibadah pemakaman di En gereja. we komen dus tegen tijdens de begrafenis. Beliau sudah mengakhiri. En deze voorganger heeft zijn werk Dan saya voleindigd. percaya beliau senang di Firdaus En ik geloof dat hij nu genieten is in de hemel. karena setia dengan Tuhan sampai akhir. Omdat hij was toen getrouw tot aan zijn einde. Beliau tinggal akan menunggu waktu kedatangan Tuhan. En hij zit eigenlijk nog alleen maar te wachten voor de Nah, winnaars. bagaimana dengan kita yang masih hidup? En hoe zit het met ons die nog hier zijn? Mari kita kerjakan bagian kita. En laten we gaan kijken, laten we onze werk afmaken. Mahkota kita, kita yang ukir. Dus de troon die wij straks kunnen ontvangen. Pastor Ivan nggak bisa ukir mahkota saya. Dus wij zijn nu zelf aan het kroon. Ya, bagaimana pribadi kita? Dus ik kan zijn troon, Ya, kroon niet kita maken. kerjakan bagian kita.
Wij moeten onze deel zelf afmaken. Dan ini tidak pandang umur, saudara. En dit kijkt niet naar de leeftijd. Ya, walaupun umur masih muda, Ondanks je nog jong tapi bent. kalau dia setia dengan Tuhan, dia ukir mahkotanya, saudara. Maar als die persoon getrouw is, dan zal hij zijn eigen Begitu troon juga dengan hebben. orang yang sudah tua. En zo is het ook iemand die al op leeftijd is. Tinggal bagaimana kita. Dus afhankelijk hoe we zijn. Dan ini membutuhkan kesetiaan. En dit is wat we nodig hebben, is getrouw zijn. Saya dan saudara diajar untuk setia. Dus wij worden geleerd dat wij trouw blijven. Dan mari kita belajar setia. En laten we ook blijven in die hoedanigheid. Setia mengiring Tuhan. Dus getrouw om God te wandelen samen met ons. Setia melayani Tuhan. Dus getrouw om God te dienen. Dan setia mau belajar melakukan apa yang Tuhan En mau. ook getrouw blijven wat zijn wil is. Supaya apa, saudara? Waarvoor, broeders en zusters? Kelak apabila dia datang, Straks als hij terugkomt, kita siap. zijn we al gereed. Ya. Ada perumpamaan di dalam Injil Ja, Matius. er is een gelijkenis. 5 anak darah yang pintar dan 5 anak darah yang bodoh. Een gelijkenis bij Matthäus 5, dat er 5 maagden die wijs en die andere. Yang pintar minyaknya terus ada. Die 5 wijze maagden die hebben olie in bezit. 5 yang bodoh itu kehabisan minyak. En die 5 dwaze maagden die hebben geen olie meer. Ya, kita sudah ada di ujung akhir zaman. En we zitten nu eigenlijk al aan het eind van de eindtijd. Ya, kematian Paus Franciscus. Dus de dood van de laatste paus. Ya, mereka sekarang lagi berkata, En ze zitten nu te vergaderen. sesudah paus yang akan terpilih. Dus nadat de gekozen paus Ini is, dari sisi Katolik, saudara. en dit is wat de kant van katholieken zeggen. Itu ada apa? En wat zal er gebeuren? Kenapa ini bisa terjadi? Waarom is dit gebeurd? Karena ada satu paus yang beberapa ratus tahun, Maar er was dus een paus die 100 jaar ya, geleden. dia mendapatkan sesuatu katanya dari Tuhan. En die krijgt inzicht van de Heer. Bahwa akan ada batas ini paus. Dat er een beperking is van deze paus. Di Vatikan, saudara, Dus in Vatikaan op dit moment, tinggal ada satu tempat untuk paus yang berikut. er is alleen nog 1 plaats voor de volgende paus. Sesudah itu sudah nggak ada lagi, saudara. En daarna zal er geen nieuwe paus komen. Dan mereka mulai berkata, En ze beginnen te zeggen, apakah ini tanda? is dit wel de Ya, teken? apalagi mereka memprediksi bisa agak berat pemilihan paus sekarang. Misschien zal er toch een moeilijke verkiezingen komen. Ya, mau apa dan bagaimana? Wat er zal gebeuren. Apakah ini juga tanda? En is dit ook een teken? Saya percaya En ik geloof, kalau kita tetap siap, als wij blijven gereed, kita nggak usah takut, we moeten niet bang zijn. kita nggak usah bimbang. We moeten niet twijfelen. Ya, sebab Tuhan sudah janji. Want de Heer heeft al Di beloofd dalam kitab Wahyu Tuhan berkata, in het boek Openbaring, sebelum masa itu berlaku, voordat die moment masa yang susah, voorbij gaat, sebelum antikris akan berkuasa, zal een moeilijke moment komen en daar zal een antichrist regeren. kita sudah dibawa oleh Tuhan lebih dulu. Maar we zijn eigenlijk al meegenomen door de Heer. Itulah sebabnya, saudara, En daarom, broeders en kita zusters, siapkan diri. we moeten gereed maken. Tempat ini diberikan oleh Tuhan. Deze ruimte is gegeven door God. Bukan kebetulan ini pelayanan ada. Ja, dit is geen toeval dat we hier allemaal hier Ini zijn. pelayanan ada karena Tuhan ada rencana. De bediening van deze plaats is bedoeld omdat God heeft een plan. Dan mari kita kerjakan bagian. En laten we onze werk maken. Itu kerinduan saya, saudara. En dat is mijn verlangen, broeders en zusters. Di mana Tuhan mau bawa saya pergi, saudara? Overal wat de Heer mij wil brengen, Karena saya rindu menabung dengan Tuhan. want ik heb een verlangen om te sparen met God. Saya selalu termotivasi En ik ben altijd gemotiveerd. ya dengan perkataan papa saya 20 tahun yang lalu. Toen mijn vader zegt, 20 jaar geleden, Pada tanggal 14 Desember 2004, in 14 december 2004, sebelum dia pergi, voordat hij ging sterven, ya dia berpesan yang pertama kepada kami anak-anak. en hij gaf aan ons, aan zijn kinderen, Ya, saya tidak dengar. ik
Ik heb het niet gehoord. Karena pada waktu papa meninggal saya di Belanda posisi. Toen hij stierf was ik in Nederland op dat Dia moment. berkata ternyata kepada kakak-kakak. En hij zegt dus tegen mijn broers, Dan itu juga buat saya. en dat geldt ook voor mij, Ya, belajar seperti papa. en leer zoals papa, jullie Setia vader. dengan Tuhan sampai mati. Dus trouw blijven tot aan de dood. Buat saya itu warisan yang luar biasa. Voor mij, dit is een bijzonder testament. Buat saya itu ada contoh En dit is voor mij ook een voorbeeld. di mana papa saya dia setia dengan Tuhan sampai Dus akhir. hoe mijn vader was trouw gebleven tot aan zijn einde. Bahkan dia menutup mata pun dengan Tuhan. Toen hij zijn ogen sloot, samen met de Ya, Heer. karena saya dengar dari kakak saya Want ik hoorde van mijn broer, sebelum papa saya pergi, voordat mijn vader mereka masih memuji Tuhan. ze waren nog aan het zingen. Dan pada waktu lagi berdoa, Toen waren ze aan het bidden, papa pergi sudah. ging mijn vader dus overlijden. Buat saya itu warisan yang luar biasa. Voor mij, dit was een hele bijzondere testament. Ya, kerinduan kita, saya percaya En ook onze verlangen is, kita mau menikmati sesuatu dengan Tuhan. wij willen iets genieten van God. Tapi bukan berarti mau cepat-cepat mati. Niet dat we snel doodgaan, broeders en zusters. Kita semua sebenarnya sudah punya tiket itu, saudara. Ieder van ons, we zitten Semua al punya. die ticket. Iedereen heeft die ticket. Cuman kita nggak bisa baca, saudara. Maar we kunnen niet lezen. Dia yang maha tahu. God is die alles weet. Kapan itu waktu? Wanneer de tijd zal komen. Saya tahun 2010, saudara. In 2010, broeders en zusters. Mungkin secara manusia udah mau pergi, saudara. Menselijk mens gezien was ik eigenlijk al geroepen. Karena pada waktu saya lagi pelayanan di Manado, Tijdens mijn bediening in Manado. saya punya jantung kambuh, saudara. Ja, ik ben een hartpatiënt, dus ik, Saya dirawat di rumah sakit. ik word verpleegd in het Dan ziekenhuis. saya ingat sekali, saudara, En ik herinner nog, hari di mana saya akan keluar rumah sakit. dus de dag waar ik naar huis mocht, Mama saya dan kakak perempuan, suami istri, mereka jemput saya. mijn moeder en ook mijn oudste zus, die gingen mij ophalen. Sudah siap-siap, saudara. En we waren al gereed. Tapi apa yang terjadi, saudara? En weet je wat er toen gebeurt? Saya tahu mereka siap-siap, saya masih di tempat tidur. Ja, ze waren gereed, maar ik lag nog op het bed. Tetapi tiba-tiba yang saya lihat, En opeens wat ik zag, saya kaget, saudara. en ik was gestroopt. Saya melihat, loh, kok tubuh saya sudah di bawah saya? Ja, ik zag letterlijk mijn lichaam beneden. Jadi dalam penglihatan saya, Dus toen in mijn gezicht, saya mulai terangkat begini, saudara. ja, ik zag dus toen ik word opgenomen. Dan kemudian saya lihat tubuh saya di tempat tidur. En ik kijk zelf naar mijn lichaam op het bed. Tiba-tiba, saudara, En opeens, ini kaki saya dus mijn benen, yang saya lihat wat ik zag, ditarik oleh mama saya, saudara. ja, mijn moeder begon te trekken. Di situ saya sadar. Toen kwam ik bewust. Waktu saya sadar, saudara, Toen ik tot de boos kwam, oksigen itu sudah dipasang kembali di hidung saya. de zuurstof was weer terug in mijn neus. Saya tanya kenapa? Waarom? Tiba-tiba saya anfal lagi ternyata. Omdat ik dus toen die aanval kreeg. Dan pada waktu saya anfal, saudara, Toen ik die aanval kreeg, ternyata mama saya yang langsung dia pegang tubuh saya. ja, dus mijn moeder begon mijn lichaam vast te Dan houden. ternyata dia berkata kepada Tuhan, En ze zegt tegen de Heer, Tuhan, Heer, jangan ambil anak saya. ja, neem mijn zoon niet. Kalau engkau mau ambil, Als je wil meenemen, ambil dulu saya. neem maar mee. Itu yang ternyata saya ditarik, itu doa dia, loh, saudara. En dus degene die mij hebben getrokken is eigenlijk Saya cuma dengar kesaksian itu dari mereka. ja, ik hoorde alleen maar die getuigenis. Tetapi pada waktu peristiwa itu terjadi, Maar toen dat gebeurd is, saudara lihat itu satelitnya Tuhan. u zag die satelliet van de Heer. Dahsyat sekali, saudara. Ja, dat is zo geweldig. Di saat saya mengalami itu, Toen ik dat meemaakte, tempat saya tinggal kakak Sam, kakak Susan itu di Amsterdam. ja, dus waar ik nu verblijf, bij een familie in Amsterdam, Kakak Pastor Ivan kenal baik dengan mereka. we kennen het goed. Bahkan tadi kakak saya yang perempuan titip salam katanya. Langsung Pastor Ivan bilang salam kembali. Die vrouw van de familie zegt groeten. Nah, apa yang terjadi, saudara? En weet je wat er gebeurt? Ternyata di sini di Amsterdam, Dus er is ook in Amsterdam, tiba-tiba dia lagi tidur. en Ini kakak perempuan. ja, ze was aan het slapen. Dan
Tuhan memberitahu kepada dia En de Heer sprak tot haar. bahwa Tuhan mau ambil saya. En de Heer eigenlijk me wil halen. Dia turun dari kamar, dia ke ruang tamu, saudara. En ze kwam van boven en dan naar de Dia zitkamer. berdoa kepada Tuhan. En ze bad tot de Heer. Kalau boleh jangan ambil adik. Ja, Heer, als het kan, niet Pastor ophalen. Padahal dia nggak tahu apa yang sementara terjadi di Manado. Want ze weet niet eigenlijk wat er zal gebeuren in Itu yang Manado. saya bilang, itu satelitnya Tuhan luar biasa. En dat is wat ik bedoel met die geweldige satelliet van God. Saya masih ada di sini di pelayanan ini. Ik ben er nog hier. Hier nog Itulah gedaan. anugerah Tuhan. Is de genadeboek. Memang kerinduan saya cuma itu, saudara. En dit is mijn verhaal, broeders en 5 zusters. tahun lalu, saudara. Dus 5 jaar geleden. Saya pikir saya sudah nggak genap 50 tahun. Ja, ik dacht dat ik mijn 50ste verjaardag niet zou halen. Karena 2 hari sebelum saya ulang tahun, Maar 2 dagen voordat ik jarig was, ini jantung anfal, saudara. ik kreeg weer die hartaanval. Saya sudah pasrah, Ja, ik lag het tapi af. bukan pasrah negatif. Niet negatief overgeven aan de Heer, Pasrah menyerah kepada Tuhan. maar positief in de zin dat ik al klaar Saya ben. juga membereskan kepada Tuhan apa yang ada di dalam hidup Ik saya. heb toen ook alles al klaargezet. Dan saya sudah berkata, Tuhan, En ik zeg tegen de Heer, kalau Engkau mau ambil saya sekarang, saya siap. Heer, als u mij wilt nu roepen, ja, ik ben wel klaar. Nafas tinggal satu-satu, saudara. Dus ik ga toen moeilijk met ademen. Itu pun mau tarik nafas susah sekali. En dat was saudara. heel moeilijk om te ademen. Ya, puji Tuhan. En prijs de Heer. Siang ini Vandaag saya masih ada di pelayanan. ben ik nog tussen u allemaal. Saya tahu Bapak Ibu Gembala Saudara juga mengasihi saya luar Ik biasa. weet dat u allemaal van mij houdt. Memberi support juga kepada saya. Geef mij ook de steun. Itu kekuatan. En dat is voor mij een sterke kracht. Tetapi lebih dari itu semua di tangannya Tuhan. En dat is allemaal in de handen van God. Sama, kita nggak ada beda satu dengan yang lain, sama. Dus we zijn allemaal gelijk. We Itu verschillen met sebabnya kita bersyukur kepada Tuhan. En daarom danken wij de Heer. Kalau Tuhan masih beri kesempatan kepada kita Wanneer de Heer ons nog die gelegenheid untuk geeft. kita mengikut Tuhan, Zodat wij de Heer mogen wandelen. melayani Tuhan, Om God te dienen. teruslah setia dengan Tuhan. Laten we dus getrouw blijven met de Heer. Sebab Tuhan berkata dia akan memberikan upah En daarom heeft hij gezegd dat hij die loon zal geven. ya untuk membalaskan. Om aan ieder te vergelden. Ini bukan balas dendam, saudara. Niet negatief. Membalaskan di sini positif, saudara. Dus de vergelden betekent positief. Tuhan memberi kepada kita Dus hij geeft aan ons akibat ketaatan kesetiaan kita. wat gevolg van ons zijn. Maka kita terima itu upah. En daarom ontvangen wij die loon. Jadi kita tinggal menunggu berkat yang kedua mendatang. Dus we zitten nu eigenlijk te wachten op de tweede zegening. Dengan kedatangan dia yang kedua kali. Met zijn wederkomst. Paus Fransiskus, Dus die laatste paus, Paus Franciscus, dia sudah membuat wasiat. die heeft eigenlijk al een testament gemaakt. Ya, sebelum dia mati. Voordat hij ging sterven. Bahwa dia mau. Dus hij wil eigenlijk. Sambil dia akan menunggu dibangkitkan. Itu kepercayaan dia, iman dia. Totdat hij wordt laten opgestaan. Dat is zijn geloof. Dia mau dimakamkan di Basilika Santa Maria Maggiore. Dus hij wil begraven worden in de Santa Maria Ja. Basiliek. Dia mau dikubur di sana. Hij wil daar begraven worden. Sambil dia menunggu, dia akan dibangkitkan. Wow, luar biasa. Zodat hij wordt weder opgestaan door de Heer. Ya, saya bilang begini, ini di Eropa ini luar biasa, loh, saudara. Zeg, in Europa is zo bijzonder. Ini zaman dulu apalagi, saudara. En vroeger, broers en zusters, Ya, saya tanya waktu di Praha, saudara. ik vraag toen ik in Praag Kenapa was, kuburnya seperti ini? waarom worden die mensen zo begraven? Itu kepercayaan mereka dulu, saudara. En dat was hun geloof vroeger. Itu ada yang tahun 1700, 1800, 900 awal. Mensen worden begraven tijdens de 17e eeuw of 18e eeuw. Kenapa mereka dikubur begini? Waarom worden ze zo begraven in Basiliek? Karena mereka percaya Want ze geloven, kalau Tuhan Yesus datang, wanneer Jezus terugkomt, mereka akan dibangkitkan. zullen ze worden ook samen weer opgestaan. Saudara lihat gereja-gereja di Eropa, saudara. Di Belanda banyak. In kerken in Nederland,
niemand. Itu di samping gereja-gereja tua itu ada kubur-kubur, saudara. In die oude kerken zijn er ook begraafplaatsen naast die Supaya kerk. kalau Yesus datang mereka dibangkitkan. Dus wanneer Jezus terugkomt, zullen die mensen ook worden Nah, opgestaan. cuma jeleknya ada, saudara. Maar wat is het negatief van? Orang-orang yang kaya, Dus alleen de rijke mensen, yang punya jabatan, mensen die functie hadden, mereka dikubur di dalam gereja. ja, dus die mensen worden begraven in Rakyat di luar gereja. de kerk. Dus gewone mensen buiten. Ya, biarpun di dalam gereja, tapi kalau tidak mati di dalam Tuhan, saudara, ya. Ook als jij begraven in de kerk, maar als je niet in God gelooft. Sebab ada yang bilang saya orang Kristen, Maar veel mensen zeggen, ja, het is een christen. tapi dia bilang saya sudah gak percaya Tuhan. Maar er zijn mensen die zeggen, nee, ik geloof niet in Berarti God. itu cuma di kulit, saudara. Dus dat betekent dat het alleen maar buitenaf. Biarpun dikubur di dalam gereja belum tentu dibangkitkan, saudara. Hoewel dat je in kerkgebouw worden begraven. Bersyukur kepada Tuhan, Dus we moeten God bedanken. saudara dan saya tetap ada di dalam Tuhan. Dat u en mij blijven in de Heer. Pegang ini baik-baik. Dus hou deze goed Saya vast. juga mau pegang dengan baik. En ik wil dit ook vasthouden. Karena saya rindu mau ke sana. Want saudara. ik heb een verlangen om daar naartoe te gaan. Tuhan Yesus berkata, En de Heer Jezus zegt, aku akan datang segera. ik kom spoedig Membawa upah, om mijn loon te berarti brengen. membawa berkat. Dat betekent hij brengt ook zegen. Berkat yang engkau sementara tabur sekarang. Dus de zegen die wij op dit moment aan het zalen. Engkau yang akan menerimanya. En wij zullen dus gaan Engkau oogsten. yang akan menikmati. Wij zullen dus genieten. Anak-anak muda yang ada di dalam pelayanan, En de jongeren ook, de Heer, terus kerjakan bagian we kalian. moeten Ja. trouw blijven. Sampai yang orang-orang tua, opa, oma juga, terus kerjakan terus. Ook de ouderen, we moeten ons werk blijven houden. Ya, karena kita yang akan menuai di dalam Want Tuhan. wij zullen dus straks ook Oh, oogsten. saya percaya kalau ini terjadi dengan indah. Ik geloof, wanneer dit zal gebeuren, Selain nama Tuhan dimuliakan dalam hidup kita, behalve dat de naam van de Heer Jezus wordt verheerlijkt, di dalam pelayanan ini juga, ook in deze bediening, maka kita juga akan menikmati selama Tuhan masih izinkan kita hidup. en de Heer zal ons ook bijstaan zolang we nog leven. Karena Tuhan berjanji. Want Ya, God belooft, di dalam Matius 6 ayat 33 kita lihat ayat terakhir kita. Mattheus 6, vers 33. Tuhan sendiri berjanji. Onze laatste vers. Ya, De Heer, Matius pasal 6 ayat 33. de Heer Jezus belooft zelf, Mattheus 6, vers 33. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Amen. Maar zoek eerst het koninkrijk van God en zijn gerechtigheid en al deze dingen zullen u erbij gegeven worden. Jadi terus kerjakan bagian kita. Dus wij moeten onze deel blijven werken. Tuhan maha mengerti dalam hidup kita. En de Heer begrijpt wat wij moeten meemaken, Apa yang kita rindukan, wat wij verlangen, apa yang kita perlukan. wat wij nodig hebben. Kalaupun kita dalam pergumulan, Alhoewel wij in de strijd zitten, Tuhan tidak akan pernah terlambat untuk menolong de kita. Heer zal nooit te laat zijn om ons Ja. te helpen. Hari Selasa besok En dinsdag, komende dinsdag, ada di antara saudara seiman kita yang akan dioperasi. is iemand tussen ons die zal geopereerd Ja. worden. Saya percaya En ik geloof, Tuhan akan mendahului dokter-dokter yang ada. de Heer zal voorbij de doktoren voorbij laten gaan. Karena dia dokter kita yang ajaib. Want onze ware dokter is God zelf. Mungkin juga saudara yang lain ada kerinduan, ada kebutuhan. Mensen die verlangen hebben op dit moment, behoeften. Tuhan maha tahu. En de Heer weet. Tetaplah utamakan Tuhan. Dus we moeten focus God Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran. de voorste plaats geven. Zoek eerst zijn koninkrijk en zijn Janji Tuhan gerechtigheid. Zijn belofte, selama kita masih hidup, zolang we nog leven. bahwa Tuhan yang akan tambahkan kepada De Heer zal ons erbij geven. Ini bonus, saudara. En dit is eigenlijk een bonus. Selain janjinya, Behalve zijn belofte, dia memberkati. dat hij ons gaat zegenen. Dia bilang dia tambahkan, berarti bonus loh. Ja, dus hier staat dat hij erbij
zal het geven. Zijn Bukan bonus. ini dalam hidup saudara, En laten we dit ook genieten in ons leven. supaya lewat kehidupanmu, Zolang via uw leven, lewat pelayanan di tempat, via de bediening in deze plaats, nama Tuhan dimuliakan. de naam van God wordt verheerlijkt. Amin. Amen. Biar kebenaran firman Tuhan En dat de waarheid van God boleh jadi kekuatan dan berkat dalam hidup kita. zal een kracht en zegen voor ons leven. Mari kita berdoa. Laten we gaan bidden. Haleluya Yesus. Bapa di sorga, Vader in de hemel, kami mengucap syukur kepadamu Tuhan. we danken u Heer. Kasih-Mu begitu luar biasa dalam hidup kami. Uw bijzondere liefde in ons leven. Anugerah-Mu begitu indah kami nikmati. Uw genade is zo mooi, Heer. Terima kasih untuk berkat-Mu yang kami nikmati. Dank u wel, Vader, voor uw zegen die wij mogen geven. Melalui kebenaran firman-Mu. Via uw woord. Meteraikan ini dalam hidup kami. En bevestig dit in ons leven, Supaya itu menjadi kekuatan. zodat dit een kracht mag zijn, Menjadi berkat dalam hidup kami. een zegen mag zijn in ons leven. Hamba berdoa Bapa. En ik bid tot u, Heer. Berkati semua anak-anak-Mu Tuhan. Zegen al uw kinderen, Heer. Yang sudah ada di rumah-Mu saat ini. In uw huis op dit moment. Yang mengikuti ibadah lewat live streaming dimanapun. Degene die via live streaming volgen. Tuhan yang memberkati dalam hidup mereka. Zegen ieder van ons hier. Dalam rumah-rumah tangga mereka. In het huisgezin, Dalam pekerjaan. in hun werk, Di dalam pelayanan in mereka. hun bediening. Heer. Diberkati oleh Tuhan. Wordt gezegend door u. Buat anak cucu. Over de kinderen en Dalam de sekolah kuliah mereka. voor hun studie, voor hun Tuhan school. juga memberkati. Wilt u hun ook zegenen. Terpujilah akan Tuhan. Geprezen uw naam, Heer. Yang dalam kelemahan Tuhan kuatkan. Mensen die in zwakheid, geef de kracht. Yang dalam kebimbangan Tuhan teguhkan Mensen imannya. die hun twijfelen, Heer, dat u zullen. Mereka yang dalam keadaan sakit, Mensen die ziek zijn, tangan Tuhan yang menolong uw handen zullen dan helpen. menyembuhkan mereka. Hun ook willen Hamba genezen. berdoa di dalam nama In Yesus. de naam van de Heer Tuhan Jezus. juga melihat En u kijkt ook, Heer. salah seorang saudara kami En we bidden op dit moment voor broeder Kees. pada hari Selasa Voor komende dinsdag akan menjalani operasi. zal geopereerd worden. Tuhan mendahuluinya. En dat u samen met hem, Tuhan yang campur tangan. dat u ook betrokken zijn Engkau adalah dokter kami yang ajaib. tijdens de operatie. En u bent onze bijzondere dokter. Engkau adalah tabib kami yang heran. En u bent onze wonderbare Engkau yang dokter. akan lebih dulu mengoperasi hamba. En u zult de broeder, onze broeder Kami Kees, berdoa di dalam nama zullen Yesus. bijstaan. En wij bidden in de naam van Jezus. Terpujilah akan Tuhan. Geprezen uw naam, Heer. Tuhan juga melihat mami dari Pastor Ivan En wij bidden over Mami. yang merencanakan akan ke Indonesia dalam bulan Voor ini. haar plan om naar Indonesië te gaan. Tuhan juga menolong mendahului En dat u ook samen met Mami. supaya tante dapat menikmati berkat Tuhan En dat ze tijdens de reis selama ada di Indonesia. ook gedurende in Indonesië Dan zijn. kami menyerahkan perjalanannya, En wij bidden ook voor haar reis. baik pergi dan kembali, Zowel heen en naar terug. biar ada di dalam pertolongan keselamatan Dat u Tuhan. altijd met haar mag zijn. Terpujilah akan Tuhan Yesus. Geprezen de naam van Jezus. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami bersyukur untuk berkat yang kami nikmati. En wij danken voor uw zegen. Dan kami juga bersyukur kepadamu Tuhan. En wij bidden u ook tot u, Heer. Untuk pelayanan di tempat ini. Voor de bediening in deze plaats. Yang Tuhan sudah bangun. Die de Heer heeft Bawa opgebouwd. terus pelayanan ini Tuhan. En breng deze bediening, Heer. Semakin indah karena Tuhan. Dat het een zegen mag zijn. Semakin luar biasa karena Tuhan. Tot een bijzonder voor u. Supaya melalui pelayanan di sini. Zoals via deze bediening in deze Nama plaats. Tuhan dimuliakan.
Uw naam wordt vereerd. Jiwa-jiwa semakin banyak dibawa dalam Heel veel kerajaan. zielen worden gewonnen. Kami berdoa di dalam nama Wij Yesus. bidden in de naam van Jezus. Bapak, kami bersyukur En wij danken Vader untuk Bapak dan Ibu Gembala kami voor onze voorgangers in yang deze Tuhan plaats. sudah taruh sebagai malaikat-Mu di tempat De Heer ini, hebben hun geplaatst als hun sebagai penjaga-Mu di tempat ini, als bewakers in deze plaats. dan sebagai gembala bagi kami domba-domba-Mu. En als voorgangers voor uw schapen. Berkati Bapak Ibu Gembala, Wordt er gezegend. pakai mereka semakin luar biasa. Gebruik hun Heer. Pengurapan Tuhan selalu baru bagi mereka. En dat u ook altijd mag bijstaan. Hamba berdoa di dalam nama Yesus, In de naam van Jezus pemakaian Tuhan semakin dahsyat. zal hun Di dalam nama in de Yesus, naam van Jezus. terpujilah akan Tuhan Wezen uw naam. dalam hidup rumah tangga. In hun gezin. Anak-anak diberkati Tuhan luar Iedereen wordt biasa. gezegend. Di dalam pekerjaan dari Bapak Ibu Gembala, Ook in het wereldse Tuhan werk. juga memberkati mereka. In het ook zegenen. Terpujilah akan Tuhan Yesus. Wezen de naam van Kami Jezus. berdoa buat bestur di dalam pelayanan di tempat ini. Voor het bestuur van deze Tuhan kerk. juga berkati Dat mereka. je ook weer zegenen. Pakai semakin luar biasa Gebruik hun in het di dalam pelayanan di tempat ini. in het bediening in deze plaats. Semua yang melayani dalam pelayanan di sini Iedereen die de taak heeft, diberkati oleh Tuhan. wordt gezegend in de naam van Jezus. Terpujilah akan Tuhan Yesus. Geprezen uw naam. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Berkati gedung tempat di mana gereja ini beribadah. Zegen ook deze kerkgebouw. Jadikan pelayanan ini menjadi berkat. En zal deze bediening ook gezegend worden. Nama Tuhan Uw dipermuliakan. naam zal worden verheerlijkt. Terpujilah Tuhan. Geprezen uw naam. Kami memberkati kebaktian sekolah minggu Tuhan. En wij bidden ook voor de zondagsdienst. Biarlah anak-anak yang ada Zondagschooldienst. dipersiapkan Tuhan luar Die biasa worden ook klaargemaakt voor u. untuk masa depan yang indah di dalam hidup mereka. Voor hun mooie toekomst in het leven. Demikian berkati Ibu Gembala En zegen ook voor de yang Tuhan sudah pakai dalam melayani di sekolah minggu. dat ze ook een zegen mag zijn. Terpujilah akan Tuhan. Geprezen uw naam. Di dalam nama Yesus In kami de naam van berdoa. de Heer Jezus bidden wij. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan Amen. Yesus memberkati. God zegen u. Terima kasih. Mungkin bisa. Haleluya. Saudara diberkati firman Tuhan. Amin. Dan juga kita akan mendoakan hari ini ya untuk yang berulang tahun, untuk Michael dan juga untuk Melissa yang tepat hari ini ulang tahun. Haleluya. Haleluya. Jadi Tante Melissa anak pertama kami, jadi saya juga merasa ulang tahun juga. Melissa mungkin bisa maju ke depan dan juga Michael. Luar biasa sekali saudara. Melissa, kalau saya umurnya 34, pernikahan kami umurnya 34 tahun saudara. Berarti Melissa bisa ditebak berapa umurnya. Ja, wij waren dus vorige week 34 jaar getrouwd, dus dan kunt u ongeveer een beetje uitrekenen hoeveel Melissa. nu de leeftijd Karena kalau saya sebutkan umurnya kan. Want als ik het ga zeggen hoe oud ze is, dan is Ya, dan Pastor Jerry en pas het Jerry. kenal banget kita. Ja, die kent ons heel goed. Jadi saudara dari kecil ya Dus Pastor vanaf Jerry. kleins af aan kent hij ons al, de kinderen. Yang dulu Melissa nggak pernah nyanyi di depan. Toen Melissa vroeger voorin ging zingen, Sekarang yang mimpin kita untuk nyanyi. nu is zij een worship leader, leidt ons om te Jadi zingen. luar biasa Dus saudara. buitengewoon beroerd is hij Sama zo. tadi Pastor Jerry bilang Zoals Pastor Jerry net zei, kita setia. dat wij trouw zijn. Mungkin bukan kita yang menikmati, En niet dat wij misschien gaan tapi genieten, anak-anak kita. maar onze kinderen en kleinkinderen. Marisa Michael juga dulu masih masih kecil. Michael, ja, natuurlijk, uiteraard. Michael was vroeger ook heel klein. Ya, dan mereka
terima kasih. om onze dank, Heer, te uiten. 1 tahun yang telah kau berikan untuk Michael. Om voor Heer te danken voor een jaar dat u hebt gegeven aan mij. Kau telah bersama-sama 20 tahun lamanya. Dat u Heer in die jaren altijd met hem is geweest. Menyertai, menjaga, melindungi Over hem waakt, ontfermt. Michael. Michael, Heer. Sehingga hari ini kami dengan sukacita bersama-sama. Dat wij samen Heer met hem daarin mogen Ucap verblijven. syukur, terima kasih Maar ook te danken untuk tahun yang baru yang kau berikan bagi dia. voor het nieuwe jaar dat u aan hem hebt Dan gegeven. kiranya kau tahun-tahun yang akan datang hari Tuhan penyertaan bersama En dengan Heer, Michael. dat de komende jaren dat u over hem zal ontfermen. Untuk sekolahnya, Voor zijn opleiding. pergaulan dan khususnya untuk pelayanan. Ook de omgang Heer met zijn vrienden, Heer, maar ook speciaal Heer voor de Jadikan dia bediening. biji matamu ya Tuhan, Dat hij een oogappel van u mag zijn. membawa sukacita damai sejahtera Dat de vrede en de blijdschap di mag tengah-tengah geven. keluarga Te midden van een gezin, dari papa dan mama, van de ouders, untuk kakaknya menjadi berkat, maar ook voor de zus, Heer, dat hij een zegen mag zijn. sehingga cucu-cucu atau anak-anak En ook voor de kinderen, Heer, dari Susteni dan van zus Danny en broeder Dave. kami bawa Michael En we brengen Michael, di Heer, dalam tangan kuat kuasa in uw machtige hand. dalam kesehatan kau jaga dia. In de gezondheid van hem, dat u ook over daar zal waken. Terima kasih Pak. Dank u wel, Vader. Kami berdoa juga pagi hari ini En we bidden ook, Heer, untuk Melissa, Melissa, Heer. di mana juga oleh karena kasih anugerah En enkel alleen uw genade en uw liefde. kami boleh berdiri bersama-sama Dat wij samen, Heer, melayani Engkau bersama, en samen met u, Heer, mogen menikmati maar ook mogen genieten atas berkat-berkat van de zegeningen, jasmani zowel fysiek, Heer, als yang geestelijk, Bapak kau telah berikan bagi kami die u aan ons hebt gegeven, sebagai keluarga ya Tuhan. als gezin. Dan semua ini oleh karena anugerah En dit alles door uw genade. yang kami dedikasikan lagi ya Tuhan. En nogmaals, Heer, Seperti kami telah mendedikasikan 33 tahun yang lalu sewaktu Melissa lagi. leggen wij, Heer, zoals 33 jaar geleden voordat zij was Mendedikasikan geboren. hari ini saat ini juga Ook vanaf vandaag, Heer, Melissa di dalam tangan. in uw handen leggen wij ze. Karena di tahun-tahun yang akan datang En Heer, voor de komende jaren, Bapak Ibu turut campur tangan dat u ook daarin mag dalam meedenken. rencana yang Melissa perbuat atau apa yang dia akan perbuat. Voor de plannen, Heer, die zij gaat doen of wil gaan doen. Yang terang dan garam Bapak Dat Tuhan zout en licht, Heer, ada di dalam diri dat Melissa. ook mag zijn in haar leven. Dan hikmat Maar ook de wijsheid en uw zalf. turun bagi dia. Dat mag neerdalen, Heer. Kami boleh merasakan En dat we mogen ervaren berkat-berkat yang de telah zegeningen die u heeft gegeven. bukan hanya di dalam keluarga kami, Niet alleen in ons gezin, tetapi juga di dalam keluarga Allah, maar ook in de andere, di Heer. dalam gerejamu. In uw kerk, Heer. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Kami berdoa juga untuk Pastor Jerry yang sudah Wij bidden boleh ook voor Pastor Jerry, Heer. menjadi berkat pagi hari ini. Die een Tuhan. zegen mag zijn voor ons, Heer. Boleh mendengarkan kesaksian demi Dat kesaksian. we de getuigenissen mogen horen. Dan kami sekali lagi berdoakan untuk hambamu ini ya Tuhan. En we bidden nogmaals, Heer, voor uw dienstknecht. Hambamu yang rendah Uw hati, dienstknecht die zo nederig hambamu is. yang selalu membawa berkat bagi En kami. uw dienstknecht die steeds, Heer, Kami voortdurend yang te zegen ada aan ons di geeft. Nederland, di Eropa. Wij die hier in Nederland, in Europa Kau zijn. masih memberikan kami mengutus hamba-hambamu Dat hadir di u, tengah-tengah Heer, nog kami. steeds, Heer, dienstknecht Bapak naar semua ons itu oleh stuurt. karena anugerah En het rencana Tuhan. alles, Heer, door uw genade, Heer, door uw plan. Kami percaya Tuhan, En wij geloven, Heer, pesan yang Tuhan telah berikan bagi kami pada het woord dat u aan ons hebt gegeven. kami boleh bawa, Dat wij, Heer, daarin akan mogen kami verzorgen. pegang Maar ook aan vasthouden. keselamatan yang Tuhan telah berikan. De behoudenis, Heer, die u aan ons geeft. Bahkan tidak hanya kami pegang Maar niet dat we het alleen aan vasthouden. tiket gratis yang sudah kami dapat, Maar dat we het ook gratis mogen kami ontvangen. boleh juga membagi-bagikan. Maar het mogen ook gaan delen met anderen. Kira tangan Tuhan Dat de hand van God, menyertai Pastor Jerry dat het mag ontfermen over Pastor Jeff. sampai nanti jika Pastor Jerry akan kembali ke Indonesia. Totdat hij, Heer, weer teruggaat naar Indonesië. Kami berdoa Bidden wij kiranya Engkau juga akan mengirim perjalanan dat u ook over de weg naar Indonesië en daar ook hem zal tiba leiden. di tempat di mana Pastor Jerry. Plaats waar hij daar moet Kami zijn. berdoa juga
pelayanan yang dilakukan En we di bidden Indonesia. ook, Heer, voor zijn bediening in Dan Indonesië. Engkau akan memakai Tuhan En dat u ook zal gebruiken pengurapanmu ya uw Tuhan, salving, Heer. hikmat, marifat, Uw wijsheid en uw inzicht. menyertai Pastor Jerry. Dat over Pastor Jerry zal ontfermen. Pastor Jerry berada. Waar hij ook zal Kami vinden. berdoa untuk juga Bidden wij. untuk Ibu Berta. Bidden wij ook voor zijn vrouw. Kau memakai pelayanan mereka Dat u hun bediening, Heer, zal sehingga gebruiken. nama Tuhan dimuliakan. Dat de naam van de Heer zal verhoogd en Kami verheerlijkt worden. percaya satu waktu kembali Kau akan mengembalikan Pastor Jerry di tengah-tengah. En wij geloven dat u eens hem ook weer zult te midden van bij ons zal brengen. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Dan kami ingin pagi hari ini juga mendoakan untuk setiap adik kami yang Bapak En we willen ook, Heer, willen we ook bidden voor ieder van untuk di ons. hari-hari yang akan datang. Voor de komende dagen. Dan fellowship kami sebentar. Maar ook onze samen zijn straks. Kiranya hanya nama Tuhan saja yang kami tinggikan. Dat enkel alleen de naam, Heer, van u, Heer, zal Dan verhoogd juga worden. fellowship kami sebentar. En ook straks onze samen zijn, Dan Heer. jika kami masih melayani-Mu, En wanneer wij, Heer, straks weer mari gaan dienen. pengurapan Tuhan juga Dat de menyertai. salving van de Heer over ons zal ontfermen. Terima kasih Bapak di surga. Dank u wel, onze hemelse Vader. Kami ingin tutup ibadah kami sore pagi hari ini En vandaag willen wij eindigen onze dienst dengan mengangkat tangan kami door, Heer, onze beide handen op te untuk heffen. menerima berkat dari Bapa di Om te surga. ontvangen de zegen van onze Mari hemelse Bapak Vader. Ibu, terimalah berkat dari Bapa di surga. Ontvang de zegen van de hemelse Vader. Pulanglah dengan damai Ga sejahtera. heen met vrede. Kasih karunia dari Tuhan Ook Yesus. de liefde en de genade van de Heer Jezus. Dan penyertaan bersama-sama dengan Roh Kudus. En de leiding van de Heilige Geest. Boleh menyertai kita Over ons zal ontfermen. seperti firman Tuhan tadi mengatakan. Zoals het woord van God net zei. Sampai di mana satu waktu Dat wanneer Tuhan akan menjemput kita God, Heer, de Heer ons zal ontmoeten. dan membawa kita semua En ieder van ons zal brengen. masuk di langit baru dan Te mogen binnengaan naar de nieuwe hemel en nieuwe aarde. di dalam nama Tuhan. In de naam van de Heer Jezus. Semua kita katakan. Zeg maar allen.